N kpɛla di afa sani yiŋ ŋɔ ka di ka kana. Yuŋ a so niŋ binshɛɣu maa, di niŋ kamaata. A so ku tum tuun shɛli a so tum maa, di niŋ viɛnyɛliŋga. N daa mali ya paɣa nya ka bia shɛli a so dihi ma maa, di tuya. N bɔhimi n yɔhi dansarachi n niŋ amiliya, di pala n kpaɣimi hali n yi kpuɣi a gba a niriba yɛda puuni ka n deei ka n kpuɣi a. Ka wahala shɛli a so chɛ a niŋdi ŋɔ maa, di tu lala. Ka a kuli bi mi nir gba, a kuli bi mi paɣ gba, ka zaŋ o na. Wahala shɛli a ni so ti ma maa bi lahi ti nir wahala lala. Tɔri kpalim a sani, chɛɣu din zani a tariga. Ah, ni wula. Bɛ kɔŋ ʒimi ka yi moli jiŋli zaa, ka bɛ ʒiya n-wum jiŋli maa molibu, n-yiɣisiri jiŋli, ka bɛ wum jiŋli maa yiɣisibu, ka ʒiya naŋgbankpeeni di pala Chelsea, Barcelona, Liverpool, RP, Kotoko, Hearts di yɛltɔɣa ka bɛ yɛli. Jiŋli maa ŋuna ti sa yɛn doni ti gbali ni Naawuni. Ka o yɛn ni liɣiri kani ka chaŋ paaki ni nti yo kɔsuma ka kpe tuuli RP mini Kotoko maa. Ka bɛ tooi zaŋ ba di ka bɛ kuhi tab suhu nimaani ka bɛ yɛla m-bala, Ti zuɣu biɛhigu ŋɔ maa biɛhigu m-bala. Ami, ami, ami. Bafa ka di niŋ ka a dɔni diri ka o puhi jiŋli maa zaa ti naai ka a naan yiɣisi, a mi a mali tahili. A ka tahili ma gom, gom din ŋuna. Anabi yɛli ti ni niriba ata shɛba m-beni bɛ bi kuhiri bɛ taali. Asɔgir hatta yɛtɔɣa bia hali ka o ti zooi. Jinyaa hali ka o ti nya alaafee. Nir n-nyɛ jinyaa ka tumdi taali binshɛɣukam. O mini Naawuni sunsuuni, a ku tooi. Naawuni bi puhiri o taali ni ninvuɣ so ŋun do n-gbi. A ni gbiri maa, bɔ n-niŋ bɔ n-niŋ, nyin bi mi, di zuɣu a ka taali. Amaa di chɛmi ka bɛ ti niŋ Allahu Akbar jiŋli ka bɛ mooni maa, ka a dɔni ni a gbi bia ka yiɣisi puhi jiŋli, din ŋɔ a mali taali. Ɛɛ, nama, kamina. A bi nya ti ni ku yɛli shɛm. Fan karimbo din nyɛ aya. Ka lahi yɛli o, Bɛ yɛli a adiini yɛltɔɣa, Naawuni ni bɔri shɛli, Naawuni ni je shɛli. N yum a la Saudiya, ka karim maa ni karim kana nti ŋun yɛn paai ka ti zali karim jiŋ ŋɔ ni, bihi maa bi dɔn yina, ka bia ŋɔ m-ba n-yɔri o. Naawuni zuɣu ka n niŋdi maa. Di zuɣu talahi n-nyɛ li. Ka lahi yɛli ni n yɛla Ka chɛ Naawuni zuɣu niŋbu. Di chɛ ka bɛ yɛla yɛltɔɣa ka a mali ti kari ba. Di chɛ ka bɛ yɛla yɛltɔɣa ka a mali ti kari ba. Ŋun niŋdi wɔɣ ka gbuni yaɣi noli maa. Shɛba bɛ chɔɣu ŋɔ. A yɛli ti m ba nyee nyɔrami. N suuna yili waazu, gbali ni waazu. A waazu shɛli bi zabiri ti paai gbali ni waazu maa. Ai! Ka ya ka di zabiri maa ni. Ai! Ka yaa chana? Mali mali mi zaŋ bɔha bɔhigu. Naazuu bia mi na yɛn kpimi o. Dali. N bɔhi ŋun bɔhi o. Ŋun ka yɛn bɔhi. Musa chɔɣu bɔhi ka a lee neegi o nini. A pa chɛ ka o ni dolisa. Dabaŋkpam maŋ yɛliya, Naa Bantagu yi wɔɣa, a bɔhisi n-labisira nyaaŋa. Afa n-yɛn bɔhimi. Nir yi gbuɣili yi gbaai ninsala n-ŋubi chɛri so zaa, n-ŋubi lali ka o gbana zaa n-sɔŋ. Ka ti kana ti nya o, wula ka bɛ yɛn puhi jiŋli buhi zuɣu ka naan zaŋ o ti sɔɣi? Din kuli muɣisi nyini m-bala ka a bɔhi. N na bɔhim ma, labisim ma. Bɛ yaa ni a yɛn bɔhi bɔhigu, nyin bɔhim bɔhi shɛli din ni tooi sɔŋ a biɛhigu puuni. A ni bɔhi bɔhi ni so gbuɣinli ŋubi chɛ ninsala yɛltɔɣa. Naawuni ni dolisa, Naawuni ni dolisa ti ma. Ti ni puhiri jiŋli bahiri niriba zuɣu maa, o yi kpimi doya ka yi kpuɣi o na n-niŋ o sitira n-zaŋ o ti sɔŋ ka puhi jiŋli bahi o zuɣu. Yi suui o kom na ka yi niŋ o sitira n-zaŋ o ti sɔŋ ka puhi jiŋli bahi o zuɣu. To zaŋ o ni ŋubi chɛri so, amaŋmaŋa hankali la ni nya bɔ ka a yɛn puhi jiŋli bahi maa. Nyini n-yɛli ni gbuɣinli ŋubi chɛri so, ka lahi bɔhi jiŋli ni yɛn puhi bahi o zuɣu. Ŋun zuɣu ka bɛ yɛn puhi jiŋli maa bahi? O baa ni ka bɛ puhiri jiŋli bahi. O baa ni ka bɛ puhiri jiŋli bahiri o zuɣu. O ni bɔhi ka ʒi bɔhigu shɛli, bɔhigu n-ku bala. Mba Ba bi puhiri jiŋli shɛm. N yɛn bɔhimi bɔhigu ŋɔ. Ee, daa zubiya. Mba fa, bɛ yi tɔri sokoro maa ka di kumdi maa, toli maa yi kumdi maa bee tiligi maa yi kumdi maa? Mba fa, ti ban nyɛ ninkurugu ni tooi labisila bɔhigu maa. Ti ban paai ti banim ma yi bi labisila yi ti An ku bɔhi bɔhi shɛli di labisila wula. Chaŋ ba wula n-yiro. No, di labisila wula. Wo noli ni wɔɣ ka kana ka o noli maa ni ŋme a tapaɣa maa nuu maa kum maa bee jirili maa kum maa. Labisimi ba wula m-bɔhi ma. N bi yɛli ti ni ninkurugu n lahiri li ni ŋub a tapaɣa maa nuu maa kum maa bee jirili maa kum maa. N ba wula a daago. N zaŋ o nyinyɛri yirigi batiŋ ka zili yi naba ŋɔ. Naawuni ni bɔha. A bɔri bali maa bɔhi shɛŋa ŋɔ a ti kpiya a gbali ni taai buɣim nyini. N ba wula pahi n suɣulo. Ka kom kan di yɛn kpihili. Chɛɣu nyɛla ka a wum. Din nyɛ yaaya yɛtɔɣa n-nyɛli to naan yɛn bɔhi ya tiba. Ka yaaya bɔ labisila bɔhi maa. Nanzu bia, ma ka yi shɛm maa. Nanzu ba a ma puhi ba jiŋ yo yi ti kpi kpiimba ba di kpɛma. N ba wula wei ka nyɛla n bala. A dini bɔhi. Nanzu bia, a yi niŋ tuma yo Naawuni ni bɔhi ma. N ba wula pahi n suɣulo. Hey, chɛra. N zaŋ noli tiɛsa ka kumdi adako. Naawuni ni bɔha. N ba wula ʒini ma. Naawuni ni bɔhi sheje. N ba wula a dini bɔri a dini jɛla a dini maa nyɛla sooti di je n kasi di ni. O ni bɔhi n ba wula n di mi la a yɛn zaŋ la hankali yɛltɔɣa shɛli ka a yɛn zaŋ pu. A suhu ti yiɣisi shɛm maa gba a dini bi chani ni sooti. O sa di labisigu ka o ku labisi ma. Nanzu bia n zaŋ noli sɔŋ ka loori diɛli vo. Man ka ti man ka yihi la ka jɛna Nanzu bia. N ba wula di saɣaya di saɣaya. Kpiimba do tiŋ ka nyɛ ka naɣila ʒiri. N ba wula di saɣaya. Hoi ba. Dele. Chɛli ma n di booni ma wula. Ni wula yaani. A ku mi din tuhiri mina ka lan bɔhiri ma ni wula yaani. Yuŋ niriba na yi ku kpe duu ni yi ku baligi yim a ku gosuma n ku nyɛli n ku gbihiri gosuma hali ni di bɛ baanjira ŋɔ nyaanga boongu maa vuhiri gosuma. Di zuɣu a gbihiri pam maa tibi maa maŋa dɔri kparim mala maa ka a ʒiya malli. Dele ka n ku kpaŋ n maŋ ŋɔ ka waligu puhiri ma ka a niŋ ti min maŋa. Ka a bi biɛrimi a ka alaafee maa maŋa. Dele di kuma ka moli n kuli a bela ya ŋɔ ka a fa nim ŋɔ ʒiindi FM ŋɔ zuɣu yɛra ni niri yi ku guui guubu yim ni a ŋmɛbu yim aŋli maa yim maa ni di ŋmanila ŋun gbi gbala tuhili ka laa bɔrimi ni ŋmɛ aŋa ayi aŋa ata aŋa anahi aŋa anu. Shɛba niŋdi pishi pishi gba zaɣ gaŋ ka nyɛ na niŋ ka ʒiya kumdi ni. Laa bata safurila n bɔrimi ni n ti kurigi ka na mali yaa dali di kuma ka moli n kuli. A bi nya bin yɛn yɛli ka o A yi ku chɛli ma baalim a ku yɛn kuma m maa. Man dee ni ku yɛla shɛm bala kpaŋ a yaa ka a bahi kpambi n di ti. Bini ŋɔ niŋbu di pun nyɛla di pala kɔrihi bini kɔrihi zuɣu ka chɛ di niŋbu di pun pa talahi bɛ kala. A guli maa n bala. Di gba di gba ni shɛm ŋɔ di baligirimi gba. A nyɛ ŋɔ a nyɛ ya ŋɔ paɣaba bɛ o a nyɛ ya ŋɔ paɣaba bɛ o ka la nyɛ n ku bɔrimi ni n ku liri bini ŋɔ n ku niŋli n ku ŋmɛ n toli hali dala n yɛn zaŋ n nyinyiɣu ni nyɛ bini ŋɔ n ti n to ŋmali dali n yi ku yɛn zaŋ nyinyiɣu ni nyɛ bini ŋɔ n ti kpa n tom n to ŋmali di zuɣu a yi n yi ku niŋ jo ka n gbihi jo bɛ ka lahi baya ka nyɛ ku bɔri bini ŋɔ di daa fulo di pun nyɛ dini di ku tooi ka di kum pahila di yɛn kpaŋsila kum a yi ku chɛli ma ka n niŋ ni n jojo ka gbihiriya di so nyɛ mi n tahali n yi ku niŋ yim maa nyin bɔbili bɔbili ma n yɛla n daalisi ni n je bɔbili a bɔbili ma man gbihi ka chiya. N sɔɣi jinjam chaŋ ya. A bi lee niŋ shɛli. N bi niŋdi ka di ku su shɛli. Yo ka a chana. Garima. Garima. N kanna. Naawuni. To ku do nimaani ha ka mi doli kpe. Bɛ wula ka a Ai, dala pahi suŋ ai, ai, pahi suŋ ai. Ai, kai, kai, man, man, dala, ai, man, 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 man je, man je, man, man je an kuma. N jɛla wo, n jɛla la wo, pirigi maa pirigi n jɛ. Ka lɛ pirigi ka a niŋ la a toligi. Ka yim ka nyin dina ka di zo na wula. N yaa tarigi n bala. Wula n nyɛ a yaa tarigi bala, shɛba bi niŋdi ka shɛli bi. Dali an kuma wo. Dali, dali. Ai, kai, ai, ai. Pɔhim zuɣu bɛ bɔɣa niri yiri bini ŋɔ. Ai, kai, bindiri bɔ bala diri ka turi kom dali. Ai, ku bi naasa bini ŋɔ bɔ bala. Ai, bindiri bɔ bala niri diri ka turi kom en dali. Ai, ka ta ka mali bɔbili. Din moli ma di ti suui m-bala, din moli ma. Ka ti ŋɔ ŋuna chɛri ma ka yɛli biɛla biɛla ka pala afa nim yihi waazu ni bini ŋɔ a ku niŋli yim maa gbala tuhili ka a gbi ma di molibu maa. Wai! Ka pa Dagbani ni naa zuɣu ni a nya ka n ʒini ka a kuuni saɣiri bɔ zuɣu ka a kuna? Ka taali nyɛli bɛ daa yɛri ni nir ni ʒiya bɛ bi koondi saɣiri maa ni ka naa duulana. Man mi la a daashili kam, di zuɣu man ku tooi lee n-koli saɣiri ka lahi deei ni niŋ a. To shee a ti kpimi ka baŋ. Yɛli chɛli saɣiri maa kɔli, chɛla, chɛla. Bee zaŋ bindirigu ti ma ka di. Bee zaŋ bindirigu ti ma ka di. Bindirigu kani. Ni wula? Bindirigu kani. A ku tooi duɣi. Bee ni bi yaɣi zali ka a nyɛ wɔɣiri maa tahi ka a ŋmari jima. Kpɛma bindirigu maa ka a di bindirigu kani. Ŋɔ yɛn di a bɔri maa, a bɔri yɛltɔɣa pam. Hal a ku ʒi tiŋa, man mi ni do wɔɣinli n-nyɛ a di bindirigu kani. Ka nyini kpɛma a nya bindirigu ka nyɛ wuhi a ni ti man je yɛltɔɣa man jɛviri ni wula a yi kpɛma a mali ni ʒiya a di kpuɣirimi bindirigu kani. Chaŋ a saaba biɛhi chandi maa di kuna ti ʒi n-tie ʒinlahi ka yɛn ni bɛ zaŋ bindirigu ti o na yaɣa di yɛn yina ka n zaŋ ti a. A kuli lala ŋɔ maa ka kuma ka bɛ ʒila maa, a tahi n-kali ka ti zaŋ bindirigu a ti ma. Don bi yɛri ti kpuɣi. Naawuni bindirigu yi bi nya ya N buŋ li. Naawuni zuɣu ka ya. N buŋ li. Pun buri bee ni yɛn pili. Pun buri bee ni yɛn pili. Ai, maa pun mi ka n bura. Maa pun mi maa ka n bura. Bindirigu yi bi yi puuni bɔhi ka a miri na noo ŋɔ, di tuhirila ban gara. Fiɛŋ bɛ a bɔri mahim. Fiɛŋ. Fiɛŋ bɛ a bɔri mahim. Fiɛŋ bum ye. A bini maa nyaŋya pam. Ka di garila Naawuni kpɛm kpɛma. Kara bi dɔɣi bɛ zaŋ ni ŋmahi kali. Ŋun zaŋ o nya chaŋ. Tuduma na di bɔhim ma bi bahila la mɔri ka a biɛla ka tahi kali. Tumma tum a ʒi o yi ku kpi ka di nyɛ saɣa nyini. A ʒi ku kali. O no fam tab ka a ti kpi ni yaa. Yi ŋɔ nyi chɛla bɔ ye ko. Naawuni ka di sa sama ni taai daɣa nyɛ. M mi zaŋ na bɛ bɔri ma, m mi zaŋ saɣim ma na, m mi zaŋ li na. A ni wari ka jina jina maya ka a gbubi taba ka a kɔŋ kpaŋ mɔɣa nyini lihi maa zuɣu viɛnyɛla. So kpɛna. Ti yi bi kɔli mɔɣu ŋmabu ka ka ti nyɛ yin taai maa kaman bɔbti gooni yɛn nya ya ka ya yɛn kpe na ti gooya. Nya, o di chaŋla o chandi kana, lala mi ka o pindi di chaŋ o saaba aja chandi ka ka ti di ti kpe ni n-zaŋ saɣim ti o na ka o di. Saɣim kani zuɣu ka ŋun doo maa Yin fa kai, Naawuni ka yi bi nya bɔ, yi bi zaŋ ŋmani o yi ti kɔhi bahi daa duuma ka o dɔɣi ma. Ʒiri ka o ŋma shɛli. Naawuni ka ya, man dee bi nya bɔ ŋɔ, ni bi zaŋ ŋmani o yi ti kɔhi. Naawuni bɔhi ma nyini, maa na nya bɔ kɔbigu. Jɛra ka biɛla, a yi dee. Chɛma ka kahi diri ŋɔ. A ya mi chinchin lahi. Fɔnya ka wuya n yan nyin chaŋ. Fɔnya ka wuya n yan nyin chaŋ. Jɛ nyɛ mɔŋɔ binkɔb ye chuu m-bala jɛ ŋɔ ta ŋɔ. A gba jaa jɛ ŋɔ. Bɔ ka tɛ niŋ nyini. Yi jɛbi ka bi nya ŋun yɛn gooye maa yaa. Kaman jɛn tin ya yɛ ja viɛnyɛliŋga ka ya nyi maa pɔi ka ya nya a gooi tɔi. Ŋun mi jɛrigu la. Ŋun gooi tɔi. Nyam jɛrigu la ni ti lee yɛn wuhi tinim. Ka jɛrigu yɛn wuhi ti bini. N bi tamdi yaa. N ku kpi. A ka su bala. Bee n tumla di tuma. N tumdi tuundali. Nyin ni ti mi ka su gahiri ŋɔ bɔɣiri yɛn niŋ ma. N pom ba bɔŋ la ka a bi lahi su o sɔŋ. Ka nya saŋ yi bi yi polo paanda duuma ka o dɔɣi ma. N yi bi chɛ ŋaha lɔrɔ dabili nyam. Bɛ ka so zaŋ ma bahi. Salma. Bɛ ka so zaŋ ma bahi. Salma. Wai ai buni ma saɣaya. Wai bɛ ka so zaŋ ma bahi. Wai buni ma saɣaya n kuli so dihi. Wai wai. Mama. Ayi bɛ ka so wai ayi buni ma saɣaya. Wai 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 wai. Buni ma Nyama. saɣaya. Wai buni ma saɣaya. Wai wai bɛ ka so buni ma saɣaya. Ti chɛ ka ma ni ti chɛ ka so ko. A niŋdi ma a bɔri ni ma ni. Shi chɛ wula na bala buni n bala maa ka chɛ ka di pa bihi 200 maa. A nimbili n yɛn nya to ku bala. N suhuri ami ka n gom n na yoli mi kuna wumsim. Ni a yoli kuna maa n-di lee tu ni ti niŋ li. N zuɣu ni zaa nyɛla yuma yibi yibi n ku nyɛli. An go a bakɔi dibala m-bala, a bakɔi dibala. N yɛra maa zaa, n yɛra maa zaa, n zuɣu maa ni zaa di nyɛla yuma. Dini pa. Dini a ba, a kuma, dini a kuma. Ganaya! Dale ganaya! Anyo paɣaba an ti kpuɣi shɛm ŋɔ dale. Wai dale, wai dale Naawuni. Ka kahi diri zunzun ya ko kuma yina ka kpaŋ liriga a nimbihi lala maa n voori li yim yim. Ya jan. Ya koko kwa. Ame nyuli. Ka ŋun nyu, n yi bi nyu ŋun yɛn nyu. Mani n kɔɣi n bini n bini n ka wana n naanzuwa n ka kaaduro n duɣu n kuriga. N yaa bɛ vina man ka jina n dola ma n niŋ ma hankali to n tɔri koko ka ka kpuɣili chɛna. Nyama a lala ta ka dibo maa man mi n deeli lala ka bi ʒiriya ka tamali doo kam du n ba paɣa maa man mi n deeli man ku chɛ nyinta a yi lee bi bahi kpaŋ ka bɔri ni nyin kuna ti di n pala puli maa bɔ zuɣu saŋ a yɛla chim. Yɛli ma ka mina a yi da nyɛba o a niŋ ni pa ni yaha barika ka chɛ a. Kara lala adiini maa din wuhimi ni a ni gbubi paɣa nyin di niŋ din tu kamata. Nudirigu paɣarila nuzaa ka nuzaa paɣa nudirigu. Nyini. Nanzu ko nyini an bɛ koko ni taa daga nyini. Nanzu yi bi nyu koko ni taa daga. No, ba ma Jimjiro ni ya ce. Yi bi nyu koko ni taa daga. An bɛ sɔrɔ ka bi zaŋ a kahiŋ kom zaŋ suwa maa a kahiŋ ka a kpɛna yili na ko jɛrili ba. Ka kuyi ma kama ko ka ku kɛra ka ta tuli ma. Suba. Sonya yi o ya ku. Zuwa ya ke zuwa ke ma. N kpɔ ko ba ti n ti tɔri. ŋmara ka paɣa furo noli kpuɣi ŋmara. Yama ni yɛra maa yaa zaɣ kurili nyɛma ka n yɛra ŋɔ maa a baŋ la yoo Dagbamb n yɛli ni dee chi kalinsi nyɛ bi zaŋ kawana niŋ daʒɛɣu ka niriba nyu bee ka daa bɛ ka paɣa ŋun yɛn bahi mɔni n kɔɣi koko nyin zaɣ kurili ŋɔ a paɣaba la nyin di tu ni a niŋ ka ka a kpali na ti vɔhiri a ni yɛn vɔhiri shɛm maa. O naŋgban karili ni bɛ ka wɔri noli maa ka a yiŋa kuŋ mini nyɛ kankana nyini nyɛ ŋun ku kpɛri yɛltɔɣa yɛri ŋɔ. Ka chɛ bɛ yimbu bɔri vuri. Aa chɛ bɛ yimbu bɔri vuri. Naba chɛ bɛ. Ni yi ku bi o zuɣu paɣa daa duma ku dɔɣi. A chɛma chɛ daa ŋmari maa. Ku gula kanna. So nimaani n tɔŋ nira bɛ ka dee n daa gbaai lɔn sɔŋ baa ŋɔ. Chɔ to ku gula kanna. Baɣa so gari ku bi maa ka nya. Chiri ko ŋmari maa. Oo a bɛ kɛ pari daa. Chama chami. Chama chami. Kula tanya. Koko baba. Koko baba. Koko baba jina. Koko baba. Ibi nye koko ibi chi wo azo sham. Dable nya koko baba. Ya ma ko na do ta ka dirbi na biɛni. Da bi taka ma na bi nya taka. Kana za swa swa. Kana koko zo ka bin ŋman la di bin ŋmaa maa ka bi yaɣa la na kɔhi wani maa. Bi yɛma kɛ fu wanga ti. Ya ba ni shi to. La ilaha illallah ma won nya ka pa. Ana onu bo pa. Yi she di ba ka zo na. Yi no na na. Ma won nya ka pa. Na di ba na onu bo. Ki ma to ti yo kanya. A be la. Na wuri yan ba. A be la. Ki ma to ti mo kanya. A be ka. Inshallah. Ba shi fo ba dwe. Anyo nan ma she biyo. Ba soro. Ma ko yiro zin lo wu ma ka wazin. A me shire. A me shire. A be ka de lori no polo. Na zo ala mo sa yo kan ma sa pa pa so na o yin pa. Afa ke ni bu Ma ku yiri ma nda wan nda funya. Dan na do do. Na zo shi ke yan yama yin. Ya. Di baɣa n chihiri mali maa wuni di ni buɣisili hali a mini zabiri gba a bi yirina yaa a ku domi ka biɛɣu maa yi. Ni ni tooi kpe shinshɛɣu ni ka namda kani. Alaafee. Wa. Alaafee ka bi bala. Gomtinim ba ŋuna a ni lihi ŋɔ maa, a ni lihi nimbihi biɛli mɔɣu puuni maa, a ni nya ka ŋmanila nabia. Di zuɣu man bi lan kpɛri yɛtɔɣa shɛli ka zɔri dabiɛm. Dɔŋɔ yɔŋɔ lan yi kuli lu man n-dira. Di zuɣu a ni chani ŋɔ maa, malaikanima puɣisira ka a chani maa, a timsi pam. A mini ʒiya ŋɔ a bi viini ninvuɣ so, a viini ninvuɣ so ŋun ti mali ni shili ni o di nam. Tinim bɔŋɔnim nyari li, ti ban paai ti banim ŋɔ, tinim nyari li. Ma alizin ku doli a mi kanna ka n tahi o zuɣu ka o labi maa. Alizin di o di ku doli a ni o kpe a. Mi kai, Naawuni bi paai la m ba, labima ka o labi. Ma ŋun bi kpɛri yɛtɔɣa shɛli ka zɔri dabiɛm. To daa, a yuli booni ŋɔ? N yuli Ruhaina. Dagban yuli bala. Amaa yuli maa bala ka a gba maŋmaŋ ka a bala. A ni viɛli shɛm ŋɔ yaa, man ku yɛn yɛla m ni bɔri li shɛm. N suhu gbaagi a mi ka m bɔri ni n ni kari alizin ŋɔ maa n yɛn yɛn paɣi nya ka yi o chaŋ ka o chaŋ maa. Di zuɣu m bɔri ni m bɔhi a n zaŋ a niŋ maŋmaŋ yuli lɔŋ ni yi ti di nam ni ti ba wahu chɛni damba wɔŋ a ku ʒi kom. Di saha Dagbaŋ vili Dagbaŋ naa paɣaba viɛli paai m be shɛm yi zuɣu hali gariti o nanim maa zaa yɛn lihiri ma mi ka ŋmɛri gbana tiŋgbani ka n chana. Wahu ŋun bi yɛli yɛltɔɣa shɛli ka zɔri dabiɛm. Gba bi so yinim mɔɣu yi ti ku gariti o ni yi saha bi lahi kana alijanna kpɛbu yi kpalim kpɛra lala n-nyɛ li. Ŋun kam viɛli bi bahiri yoli. Di zuɣu ni yɛla ŋɔ maa ŋun nyɛ o suhu gbaaga pam ka biɛhi ka suhu. Baba Mari, di mi ŋmanila a kurigi gari ma. Ayi, m mi kpibu na wɔɣa. N kurigimi sumɔɣa, m bi kurigi pam. Ti ni mo ʒim na tula. N jɛmi ni n saɣi ka ti leegi pakoli bila. Kai, Naawuni ku saɣi li. Ninsariŋ n-na nyɛ ma, wai ti ni na bi bɔhim kurigibu. Ti yi di kurigi a naan nyaŋ. Di zuɣu m bɔri ni a mali suhukpeeni. Man ni bɔŋɔ maa, man bi kpiri yɛtɔɣ shɛli kam ka zɔri dabiɛm. A gbaag o, a yi ku saɣi zuŋɔ ti yɛn yimina yaa ti puhi. Di zuɣu a nya binshɛɣu, man ni taɣi a zali yɛl a yɛtɔɣa ŋɔ, m bɔri ni a yi saɣi ti ma ka n kuli nti bu n karim paɣa, doma a viɛli nyɛ o. M paɣa maa, Naawuni ni guhigi tiŋa m bi kpe o taali. Dom din chɛ ka yɛn ni bi kpe o taali ŋɔ, koko ka n kpuɣi koko ni n nyu, ka puɣi niŋ tim niŋ ma dina ni n nyu ka kpi. Man yɛli Naawuni pali m babi ka di dahili n nyu koko ka n yaannim yɛli ma, Wɔɣili chɛ koko nyubu ka n chɛ li. Ban lan yɛli ma ni n tuhi paɣ shɛɣu soli ka n kpuɣi na ka bu kani paɣ maa. N yaannim maa yɛli ma lala. Amaa yaannim maa yura. Yɛlila so di zaŋ o yaannim biɛm di zuɣu yaa, man ni bɔr o maa n-deei sariti yɛn karila m paɣ maa ka zaŋ a zali. M mi ni yɛn zaŋ a zali o maa damba dali zuɣu. A gba yaa, n yi nya n nabili ŋɔ di, nyini maŋmaŋ ka so yɛn yɛla. Ka daa ti pun nyɛ paɣa zaɣa ka kariŋ. Ka ya di zuɣu yaa, man dee ti kara ti Duuma la Naawuni di jɛma, Naawuni ŋun bɔri ma. Man ku saɣi niŋla a ba dan ku mali wara dom bilichini nyɛ ma. Dom a nia pam nir yi kara jɛma da Naawuni ni kpihi o buɣim ni. A wuya, di zuɣu chɛ a suhu doya. A wuya bɛ o, chɛɣu n-nyɛ nya. Dom bi jɛɣu ŋɔ a bi kpi o liɣiri ni. A chana, alizini n-kpɛhir a na. Woo aba! N di zaŋ n tuhi suŋa ye, n tam ni. Di zuɣu niŋ suhukpeeni yaa. To. Jɛma yaa, Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni guma ka che shee to a waya woo. Jabiri di ba guhima niŋ gɔrim. Jabiri. Ya kuli maa yaŋa ni ya man ni kari maa zaa di tu na ma hankali la nya. A nya a ti nyɛ ka ninsal tɔri sa ko ka gbubi lɔɣu nuu la ba. Dabi ma a ma gbenyɔ yi ti kpi ya ni ba gbaam ma na gba a kula yiŋa. Ha gɔri. N mini a diɛm diɛn shɛli din gari ŋɔ gba di bi saɣi ni n kuli yiŋa ka diɛm bihi ŋɔ mi nyɛ dini. Mani yaa di paɣa n sun gbaai ka ti yaɣi a yu a yi. Chama yihima ma nyɛ ninvuɣu so ŋun gara yihimi nua ma ni nyɛ so ŋun bo gara kpɔma pata a kula. Ma a nyɛla so. Ko gara. Kala so ka a nyɛ ka kula ti ka ti ma maa. A ye. To yim di yaa ni chɛla n ŋɔ ni niŋ sa koro. Ai kula ka. Ko n bɛ bɔri maa. N bɛ bɔri maa ka daa nimmohi ka a niŋ maa. Ko n bɛ bɔri maa. Chɛba. Babu chɛba. Chɛba yi nyiri. Kuŋ ma ni bi zaŋ bini ŋɔ bini naba yihi dabili nyɛ. Chɛba chɛba chɛba. Dan tu duwa nana. Chɛba. Ah wani ya fi wani. Wani ya fi wani. Poi pa na ya. Poi pa na yona poi pa na bi ni kara kpe. Ŋun gara ka gara musu. Ka gara bɔɣu gbula. Ŋun yi ŋmɛ a kpɛri ka Naawuni bɔhi. O kura ti niŋdi koko maa tiŋa ka nyura. Ka bindirigu zuɣu ka ti zaa maa. A kula yaŋ tuha. Amaa Naawuni ku chɛ a ni mali lala maa yiŋa, Naawuni zuɣu yi chɛ a yaanima ba bɔhima. Bia ti bɔri ni ti da sipiika ka niŋ fi sabilillahi da sipiika. Bia jiŋli ti mali deei jɛnirɛta ka kpam ka di ni, bɛ mi kpihirila laati ka ti deei fi sabilillahi da kpam niŋ di ni ka dini dii nyɛli fi sabilillahi tuma galisiya. Mɔɣili ŋɔ din daa yɛn di ti zaa daa mi ka nyini n-gari tooni di daa ŋariya tɔ nyini mi yɛla a ni chaŋ ka bɛ ti wuhi laɣ shɛli din bɔri ni di ŋari. Tɔ din ka ti sa laɣim jiŋli ti dii ti kana ti zaŋ li ti a ka a zaŋ ti ba ka bɛ dii bi ŋarigi li. Mɔɣili maa fi sabilillahi ti tali n-lee bala. Domi Anabi ni a gbi kɔbiliga hali ka a ti kpi, ŋunkam nyuri kom a malila di laara. Ka Muhammad pa ninsalinim kɔŋko gba nyɛ bɛ nyuri li mi. Binshɛɣu kam nyuri li mi. Di laara maa kala zaŋ buɣisi. Wai, Naawuni niŋ alibarika niŋ. Wai, yi kpaŋ yi maŋa. Tɔ din paai ma ŋɔ, di gula m mi ni kpaŋ m maŋ pa kpammi maa, ka bɛ kana ti deei yaali ti. Maa yɛli maa ŋun bɔŋɔ ŋuna. Inshallah. Aba, to aba, yɛma tiŋ bia nyɛma. Kula niŋ ŋɔ ka di ka an yiɣisi ti be di ni. To niŋ lala. Aba. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Amin, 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 amin. To, to, man gba kula yaɣima kpɛri ni maa. Amin. Yamba, bola maa alaafee zuɣu ka n bola maa. Dagbamba mi yɛli ni tuŋbiri ku tom ka bɛ mali niŋ kumdi naŋgala ka di nyahi ka bɛ mali ŋubiri ŋɔ maa. Bee ka laa? A paɣa n-zɔna. To, o mi n-ku zɔna maa, ninkurigu ŋun yɛn mali yɛtɔɣa bi bɔhiri bɔ yɛtɔɣiliya ka m boli na ni n ti yɛli ni zuŋɔ zuŋɔ ni chɛɣu bia di zuŋɔ kulisi na. M ba, ku chɛl o ka o be yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, ku chɛl o. Dala yɛn ku ma mi. Wula? Dala ni bɔri shɛm maa, n ku tooi be laa. Dala ku bɔrimi yaa ni yuŋ paagi ka n ku naɣi gbani o zuɣu laa hali n yi ti naɣi shee ni o kum. Zaŋla bahi. Ai, nyama, n yɛra ŋɔ yaa. Zaŋ bahi ka o kuna. N kuna yili dini. Ka o ku zɔla yiŋa. Ayi m ba, ku chɛla. Dala mi n-kul m mi n-ku niŋ hali nti ku lan tooi niŋ paɣibu. A kai di yɛri niŋ ŋɔ ŋɔ. Ka dala tola kom ni gbambili na nti zaŋ zali ma, ka yɛn ni niŋmi ka yuuma. Kai, yɛmba ŋmani ninkurigu. Dali, o ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ai, m ba, ai, ma, ka yɛlimaŋli n-nyɛ li, dama di di kpalim be. Nir ŋɔ ku kuli doli ti Ka n ti dɔniya ka yɛ yɛm, ɛɛ, to dali. Maa bɔrimi ni to di ŋuna a ni niŋ la a toli man ka yaa din ni niŋ. Ɛɛ, yamba, yamba, Dagbamba mi n-yɛli ni pukpari ŋun ko tam suŋ ni niŋ ka yuun paari ka o labiri nimaani bee ka lala? Man tam ŋɔ maa ŋuna ka tam suŋ n-nyɛ li. Ayi, man tam ŋɔ maa ŋuna ka wan kpibisi noli. Ka n ko n yɛn kpuɣi ŋɔ ka o ni kpibisi. Dinzuɣu yaa, dali ni ku yɛn be yili o ni ku zo n-kuna kundi shɛli ŋɔ maa, ku chɛ o beni. A yi yɛmba pahi sɔŋ o. O mi ma, a mi ma, a nini kuro ka a nini palo. N yɛn kuna bi yuŋ ŋɔ, n kuna yuŋ ŋɔ yaha. Bɔya ni a di chɛ ka bɛ kulisi ma na, m ba maa ni kuli n toli. O mi ma. Nyin daa fun zɔna, yɛmba ni o kuna. O ni daa be du shɛli maa, safurulan vala binchɛriti mini kawan kpalansi ni kuriga linsi ni kuriga vɔri n-zaŋ kpɛhi o ni daa be du shɛli ŋɔ. A bi nya koko kuriga ni liŋ shɛli din ku zaya ŋɔ maa? Koko kuriga ŋɔ mini o liŋ ŋɔ ku chɛ ka o kuhi o nɛma ni yaa nti zaŋ niŋ kom bɛ din ni. Ŋ-ŋɔ yaa yɛmba, bɛ niriba ala ka a mali. Zaɣ gaŋ kɔŋgoliŋ maa ni yiri samban ni ti dari dira. Tɔ di zuɣu yaa, nir yi malila paɣiba ayi ka paɣ yino mali duu, a mini o kuli gbɛma. Ayi, n chɛ o kana koko kuriga mini di liŋ shɛli din ku ʒiɛya ŋɔ maa, ka a zaŋ di n-ti o ka o gbɛra. Ni o mini kuna, bɔ ka a gba niŋ? niŋ ka doli o nyaanga. O yi kuna ka n go. N to n goma. N zuɣu din ku bɛni m-bala, man yɛra ŋɔ ka chɛni m ma. Ai, n ba ku chɛli ma mini o. O kunila yim yɛn gu n gomi. Nyɛma, yɛmba, ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli. Bɔ n-ka bɔri ni a saɣim Dagbanli la? Biri ŋɔ mi niŋ zuɣu ka di zuɣu tolila a mini a paɣa. Hali ni ku gbari bi ʒii o gba ka paɣa ŋun dee ku biligi m-biligi ma piri o maŋ zuɣu. Man lan kɔŋ li niŋ o. To chɛla ni ti a dee muhili. Ai, o ku kuna ka a dee ka. Ba din yɛn chɛ ka muhili ti tiri ŋɔ naan sɔŋ ti ma. Ti ku chɛ li ka o be kpe. Naan sɔŋ ti a ni o kuna. N nyɛla ba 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 n daŋ ti tali ma. A mi ma, man yɛra, n bala vola ma ti ʒinila a o chɛ ka bɛ kurisi ma na yuŋ, ka a mirigiri yiri ni a ku saɣi ku m mi na yɛn kuli. Din ku nyɛ taŋ ŋɔ kpaŋkpa ka bulo, man ma n-daa nya ka vɔra, ka a vo ma ka n saɣi ka dola kuli, m mi na ni kuli zuŋɔ. Dala nyɛla ba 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 n daŋ ti tali ma. M mi na yɛn kuli. N jira ŋɔ zaa nyɛla zaŋkpaŋa dala ku chɛli ma ka paagi n zaa dali zom Naawuni. M mi na ni kuli ni doli. N ŋɔya. Faamina, dama. Bɛ kuli. Dali zom Naawuni dali dali. Dali dali. Baba yɛli dali no pa zuɣu. N ba ka kuliya. To, kuliya. Baba yɛli dali no pa zuɣu. Dala ku chɛ ka o kana ka n boya na ni n ti yɛla ka a yɛli ni lee o kula n kuna. To dariba chɛma. Dɔbɔya nyɛ nyini. Bɛ ku mi ka nir ŋun shee gɔhim ŋɔ maa, o yoli mali yaa, ka a shee o gɔhim ŋɔ ka yoli o lan ka yaa. Ma chɛri a mi nyɛ paɣa ni leei bɛ ŋɔ ka ŋɔ daa ka ŋɔ zuɣu daa mi mali yaa. Yɛmba yi saha ka bɛ chɛ. Yɛma, a nya n je ni yɛra ka a ku niŋ maa, ka n je ni zaŋ n kpɛma maa mi mani. Hey! Salamu alaikum. Ai dan yi kana Amin alaikum ka salam. da. Wai. Marhabi. Marhabi, marhabi, marhabi. Na. Yala biya wala. Na, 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 na. Oi, yanga biya wala. Akana. Na. Na. Eh, gombe. Oh, yima. To. Mura lafi. A paɣa. N bo binshɛɣu din tuɣila a mini o ka o zona ti kpe. O ni ka o bi yɛli ma ka n ku mali li dolo o ti yɛli ni yɛli ma ni a be soli ni a kana ni wum din beni. Ai, dadi yɛlima, yɛlima. Ami. Yɛlimaŋli m-be ka ti yɛn kuma mi. Yuŋ ku paai ka ti kpe duu. O guli duŋ kum din zuɣu shee bupisi ni ayi. Ni wuya? Di zuɣu ka mi zona maa. Kurichu. To, ma ŋun di ʒiya. Karisibu. Yɛlima n-ka o yɛlima. Kafuru. N ba chiri. Yɛlima n-ka o dee o yɛlima. Domiya. Kurichu nyɛla. Domiya. Ti duma la Naawuni ti tamla yɛli ni ti niŋ ma amiliya na. Ka chɛ dee zina niŋbu. Ka tom chɛ dee sambani chɛndi yiriŋ yiriŋ. To. To yɛlimaŋli mi yɛra yini ka n jɛm halli ka yi ti zaŋ dee daadin be n ti n ninkura. Aba. Ka bi zaŋ o ti ma. To. Bu pina ayi maa yɛlimaŋli yɛra yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Wai. To ma na zoola nambɔɣu maa gba bee n zoola dee vi maa. N biɛli binkɔbigu nyɛ duu maa. A ka hankali. Naawuni deei soogo. Din bi sɔɣi din bi sɔɣira. Daadin gbe yɛma yɛra di mi ku niŋ gba ka kuriga anii ŋun saha ka n yaha kɔriba pɔɣu bee ti dee ti yiŋ maa guli nyaaŋa ka n bo buta bee bu nahi laasabu ka naan labina bu pina ayi maa n ti zaŋ dee n jɛlo. N jɛ o yɛltɔɣa maa na kparigu. O mali alaafee. To, a mali alaafee, a alaafee. N yɛ ban mali alaafee. So kam ni Naawuni ni nam o A ka alaafee bee? Domin a kana ti diri fiila shɛli maa, di ku tooi, di ku tooi. Ka di bi tu ni n sɔɣi yɛltɔɣa shɛli n ba chiri. N yi sɔɣili yaa. Kabisibu di sɔɣi, n bee na sɔɣi. Buumi bini maa, buumi. Buumi li. Buumi. Domin ka ku tuba, a ku tooi ku tooi shɛli ŋɔ ka a ku o, n bahi ti. Ni wula? To, Naawuni deei soogo. Amin. Wuni a ninkurilim de dahalibarika. Ni yihi dibayi ka lee che de pii laasabu. Kabisibu. N ba chiri. A bini maa na be zuɣusaa buuma. Buuma. N ba chiri pii maa di saɣaya laa. Tiɛrigu yɛltɔɣa ŋɔ. Oi, n ba. N be ka so na buuma. Naawuni zuɣu pii ŋɔ maa. N ba chiri. Ni de ni yihi dibaayi ka lee che dibaadee dibaanii. Naawuni zuɣu. Aba n pon Naawuni n kpaŋ n maŋa. Naawuni zuɣu n kpaŋ n maŋa. O kpaŋ maŋ nyɛ dini? N kpaŋ n maŋa. N ti kpaŋ maŋ paagi o. N kpaŋ maŋ na paagi o. Oi. Kabisibu. Nyaba. Nyaba. Booma. Di be zuɣusaa pam ni bee. Oi. Ti bɔɣa di. Ŋɔya. Nyɛ ti bɔɣa di. Di daa be di bee yaŋ. Ei, mani kam bɔɣa nyɛ ti zuɣu ka ti na wum li maa. Oi. O dahim kalim bi saɣi so. Yɛ ti bɔɣa di. Ka tim sokam ni Naawuni ni niŋ o shɛm. Naawuni yi ko ku bala. N tum man bilim ni. To man daa na ku yiɣisi zaɣ sariŋa. Man daa ku bibigi bu pishi gba ka n chana. Niriba yɛltɔɣa yɛligu yɛligu ni n ti chɛ ka man dee ni o nyɛ daamiliya dee paɣa zuɣu. N dii bi bɔri ni fin yi be o zuɣu din ti chɛ ka man dee n vuuli kana pina ayi ŋɔ maa. To amaa dibaanii maa dibaanii maa n ba chiri n ba chiri zomi Naawuni na ti tamla na ka zo yi kpiimbi dahiri barika. Dibaanii maa ka i gba kuli dee yi yɛli daadin gbe ka daadin gbe gba zo Naawuni ka saɣi tima dibaanii maa dama n gba moya. Daadin gbe pumpɔŋɔ yaa di kpa naa mini o diri daa pumpɔŋɔ dibala ka a yɛn tooi di dama ti yi be bee. N ba o yi saɣi bunahi. Bunahi. O gba kpaŋ o. O gba kpaŋ o yaa domi bunahi zaa. Ba chiri. Naa saɣi bunahi a wumda. N pon Naawuni dibaapɔin. N ba chiri Naawuni zuɣu dibaapɔin ŋɔ maa ŋun nyaaŋa n bi nyɛ ŋun lahi yɛli ni n dee n booni dibaapɔin ŋɔ maa ka n lahi boogi ni wula. Aba n kuli ka liɣiri n ka binshɛɣu ka Naawuni zaŋ dee kpaa maa n zaŋ yolisi ma ka n gbubi kpaa ŋɔ maa wolisi n tumdi din tu kamata ni n tu shɛli ka yi ti kuli lahi ʒiya ni dee ni n boma n pon Naawuni bi nyɛ ŋun lahi yɛma ni n booma ka n boogi. Din dee nyɛ lala. Wari kuli ye. Domi ka kurichu bala ka ti zuɣu taa ka a kuo bahi ti. N yomi n daa boomi ka yoo daa sarachi. To gba lihi Naawuni yi gba lihi Naawuni yi gba lihi Naawuni. Amiliya maa lobu maa daba n baa chiri zoma yaa nima amiliya maa lobu dali yi daa yɛ ni yi ti la zaaha yi tiba la tiri zaaha. Ka miyan kuo a yan kuo mi. Wa doyi maa din ko niŋda n yɛlimi ku doya nyin di daba maŋa. Daadin be n mi paya ka yaa damma damma maa ŋun bela ma sani. Din kana shɛm yaa n ŋɔ so kama daa pun daŋ na zɔŋ kumsi dan ti kaŋɔ na yɛm yi di ʒiya diri daa shɛli dabo ka di ʒiya ti tooni ti tooni a ba tooni ki gaa ti diri di daa. N ba yɛlimaŋ ni ŋuna ni ko ni bunahi ma o bi saɣi bunahi maa di ŋuna man ku kuli. To di ŋuniya. Man zaa nyaanga. Di ŋuniya. Man zaa nyaanga biɛli saɣi naa kuli ma biɛli saɣi naa kuli. Di ŋuniya. Domi ka kurichu. Di ŋuniya n ba chiri. Di ŋuna n pomi ka bi labisi ni tahali da yili. Domin bobu ŋɔ n daa yɛn bo tiŋ naa nuu daa bela bobu ŋɔ maa puuni. Din dee yɛn nyɛli la ni tahali na yili. Domin yi ŋɔ yɛlli malila yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa shɛli din paai ma ŋɔ yaa. Yɛltɔɣa chɛ ka din niŋ. Shɛ ka chaŋ na yili. Ka daa pun yina kuli. Ti chaŋ na yili ŋɔ. Ti chaŋ na yili ŋɔ. Di zuɣu ka na daa pun daŋ naa lɔŋ kumsi n fabili n fabila kam n taa. Yɛn kuma mɛ. Yɛn kuma mɛ. N bo bini han ti za diba bɔi. I ku ʒiya ni n bo ma. Kuna ŋɔ ŋuna ma yi di ka paɣa ma so. Yɛn kuma mɛ. Ni to chɛma chɛm ti nyɛ bini ko shɛba ban ni tooi deeri la maa ka a zaŋ tiri ba. Naawuni ni zaŋ pin shɛli zaŋ ti ma n bala maa. Naawuni bi ti ma liɣiri o bi ti ma binshɛɣu. Wa ti ma shɛli n bɔŋɔ maa ka n gba kula tooi zaŋ di bɔŋɔ maa n zaŋ ti maŋa. Abba. Ai Naawuni zuɣu ti chaŋ na yili. Ŋun ko chaŋ N ko n taɣila nayili ŋun N yɛn chaŋ nayili tiri bi chɛ shɛli. N yɛ a yɛlimi ka n yɛli. Tiŋ na ŋun deei tɔɣ tiŋ na ŋun deei tɔɣisiri Naawuni zuɣu. Tiŋ na ni woligi yɛtɔɣa ŋɔ maa ti ma. Wai. Naawuni zuɣu biɛ Naawuni ni o nyɛ. Chɛrigu ka o kuli kana ti tɔɣisi ŋɔ ka chi ka o ninni. Zuɣu bɛ ka no sali ŋɔ ya. Ko chɛrigu Eh, di zaa daa di yɛ. Wai. Daa di yɛ kom. Daa yɛrɛ yɛlli ŋɔ di pala sɔɣimi. N bi sɔɣi li. Di ti chɛni nayili ŋɔ zɔmi yɛ Naawuni. A ti ku chaŋ nayili na ti tɔɣili ŋɔ ka yi ʒini di daa nayili. N ba moo bi zɔrila bɛ o ku zɔri shili ka yɛli tɔɣisi ŋɔ yɛn tɔɣisimi. Daa di yɛ. N ŋɔ ya. Kuro yɛ bunahi nahi maa. Bunahi nahi maa to di yɛ. Ai n ba o di zaɣ bunahi maa ŋuna n naan deera. Wa. A ŋɔ ya n gba dɔba yi. A naan deera. Ai n ba pira hali maa mini bɛm paɣa tali ni gba ka o deei. O kuli dun kundila n zuɣu. Oo ni naɣ kpiɔŋ mi lɔrila ti kpiɔŋ. Maa din ka ya yɛltɔɣa ŋɔ ka hankali. Eh, naɣ kpiɔŋ mi ya di lɔrila ti kpiɔŋ. Ka o niŋda lala ka a kuli jɛrigi biɛri ka a bɛ a paɣabu ni. Kɔi putaali. O mini o yidana o mi paɣa bee o yidana o mi paɣa bee wula. Ni kabisimi bee burisibu. To yuli bala ka bɛ daa yuli bala ka bɛ daa putaali. A putaali. Sachi tuhiri noli. Sachi o yi saɣi yuŋ bunahi din ŋuna n wumya ka che bu pishi ŋɔ maa ŋuna n ku tooi deeri li. Domi di daa niŋya ka o booli ti zani buyopɔin. Yɛlimaŋli di yi pa bunahi ka o zali li buyopɔin maa n ku tooi deeri di zaa. Tiŋ naa, Naawuni deei soobo. Bɛ lo amiliya maa n-ti ma maa, ka yɛn niŋdi bɔri binshɛɣu shɛli kam zaaha, o niŋ ti ma. N ni daa kul ʒiya ʒii bu pia ni ayi, ka laɣiŋgu laɣim zani, ka zani ni m booi ba, ka m booi hal nti zani di buyopɔin maa. M bomi ka bɛ labisi buyopɔin maa ŋ-ŋɔ n-kul lahi boogi. Ŋun lahi yɛn niŋ boom buyopɔin maa nyɛvili ni yi, dama m paɣa n-nyɛ o, m bi suhi o mi. Lala di yi pa di buyopɔin maa. Di yi pa di buyopɔin maa ŋ-ŋɔ m pala ŋun yɛn saɣi. To, di ka yɛtɔɣ shɛli a nya man ni dee, man ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli. Nyin paɣ o maa, bɛ lo a la amiliya zaŋ ti o ni o mali a ku bukaata shɛli kam o ni kura. To amaa di ti niŋ ka di yi ti m polo ŋɔ maa ŋuna, man lan ka yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛli a wuya bɛ ŋɔ. Di zuɣu ti yɛn niŋ shɛm, ti yɛn suhi. Naa, n suhuri noli. Yɛn ba yɛli ma. Dee, di vɔri toli ka yiindi yila ŋɔ. Ka a yi kpuɣi ʒi. Ka a di kpuɣi ʒi. Ka shɛba mi ban yɛliya ni baa hɔhɔ. Ka a mi ni nyingoli. Laa yɛtɔɣa kam gba mini m paɣa walihira. To di ŋuna laabata din kana shɛm maa, ma bihi n-di kpaai lu naɣibili noli ni maa. A paɣa maa bɔya muɣi o mi. Ai, din kuli ʒi ba na maa dini n-ʒi ti na. To m paɣa ŋɔ bɔrila huuhaa, ayi, man mi huuhaa ŋɔ n-ku tooi li. Ka din yɛn niŋ shɛm yaa naa, o ba m-bɔŋɔ, o yida m-bɔŋɔ, paɣa maa mi m-bɔŋɔ. Ka di ŋuni yaa ka ti taɣi taba. Ka ŋun bɔŋɔ kana ti be n sani yaa, ka ŋun bɔri huuhaa ŋɔ ka o kahi kuli huuhaa la yiŋa, ka di dii niŋ jia. Yamba, a be ka Kpalikpaa. Tabaarikalla. Naa n tum taali. Man ka a lee kuli. Di saha naa. Di zuɣu a bɔri maa ti bala alahibali ni ni mali tɔɣ shɛli ni tiba bala. Ŋun bɔri tɔri pampam maa, o kuli mi do so ŋun gba chɛri bambo maa yiŋa. Ŋun mi bɔri bela bela ŋɔ maa, ka o kuli leei yamba yiŋa. Tabaarikalla, tabaarikalla, gbaagba, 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 gbaagba. Puri maa, bɔri pampam maa bɛ. Ayi, pam maa bɔri. Pampam lan bɔŋɔ, wulana, pampam lan bɔŋɔ. Dim suɣula, a bɔri ŋun gba tɔri pampam maa. N wumya. Ai, nyama. Ŋuna gafara. Ti Dagbanli yaa. Bɛ bi zaŋdi paɣaba taɣiri lala. Ka kpunkpaan dabba nyɛ ti. Ka yi pa kpunkpaan dabba maa. Hey, tiŋ daa gafara. A yɛla yɛltɔɣa maa ka nyuya ka shɛri buɣim ŋɔ, di bi niŋ. Ti yɛla a dapali maa. Ka bɛ yɛli ni o bɔri pampam ka o sɔɣi ni hoo o mi nyɛla bihi ka o zaŋ yɛli o ŋɔ. Ka naa yɛli ni di taɣi ma, ka bɛ zaa gani Dagbani puuni ni kani ti ni nyɛ zambala Baan din nyaaŋa ya wulana, man paɣa m-bala. To. O mi kuna yiŋa. Nyin baŋ o, a pala ŋun yɛn deei binshɛɣu. Dinzuɣu man ni bɔri shɛli, dini n-yɛn niŋ. Deei. Dadingbe. Dadingbe. Kamina ti ʒini kpe. A gba bɔri fa. Ma dadingbe maa ni gba ba bɔ. A gba yiɣisi ma. Tɔri pa ta a gba yaɣi. Yaɣi ma. To. Dagbamba yɛrila bɛ yɛltɔɣa shɛli yaa, ŋun wɔri piɛlli paya wɔri kurili. Dinzuɣu binshɛli din kala ti zani ti di ʒiɛmani ŋɔ maa, di ku tooi be ka ti yaannim maa ʒiɛmani din daa beni. Di ku kala kpe ŋɔ maa, a yɛn dim ti ni nyin dim tim ŋumbala maa. O n soya. N tuhila dee. Naa. Yɛmba. Yɛltɔɣa maa ni kana shɛm ŋɔ maa yaa. Ma ti taɣiya. Dinzuɣu ŋun bɔri biɛla biɛla ŋɔ maa, ti ku ni chaŋ yaa nti karihiri taba biɛla biɛla, ka n gbiligiri boori biɛla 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 hal ka di ti pali. Dinzuɣu ti ku ni zaŋ dini kuli ti walindi yaa. Tɔŋɔ, dabaari kanla. Karisi maa gba deeya. Paɣa dede. A gba deeya. N deeya. Naari yaa tiri na. Naawuni zuɣu ka o tuma zuɣu ka chɛ wɛi. Din daa ku kana ti zani ka n booli na n-ti zani, n daa booli na ti zani luɣ shɛli polo ka bɛ to din ko shɛm yuŋ yi paagi shee ka n yi n-ti to sambani ni ka naan ʒi dimbɔŋɔ maa n-zaŋ kuna n-ti naan deei. A yi yiɣisi maa bula ka bɔra. Ni to to bunii laasabu sambani polo ka naan deei ka naan dabila ka ŋun ku ʒiya ni o zuɣuya yiɣisi ka ti paai yiŋa. Amiliya, a wum o ni yɛli ma ni ŋun be ŋun tooi yi ti niŋ pii dibanii ka kunna, a ni tooi deei li? Wai! Di niŋ ma, tiŋ naa naa maa barika niŋ. Dan chɛ suma, a mali kpambali ŋun yuuni ka deei. A ti din kpaati mina. Kai gulela kamina gulela. Kai gulela. Wo kpe waka mi shɛri ŋɔ. Ti ku shin dabili ŋɔ n yɛ tim ka chaŋ. Na. Yɛ shɛŋa din paai ti tiri n Dagban ni ŋɔ maa zuɣu maa, yɛltɔɣa biɛɣu bala. Domin mi a yi ni yɛli yɛltɔɣa biɛɣu bala maa, Dagbamba yɛn ni bi chimdi dangirin shɛra. Ka zuɣu na ŋɔrila tima ka di wo ŋub ti pun wo kpa ŋɔ zuɣu. Ma yɛltɔɣa biɛɣu bala. O ku zaŋ chimdi ka mali biɛri. Yɛ Dagbamba yɛn ni bi Na chaŋ zaŋ kpɛ zuɣu ni. Ayi wali yɛ ni bɔɣi yɛ nɔɔ yɛ shɛm ti labi. Wai. Ka chɛ yaa. Tɔ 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 tɔ. Tiri n bala. Zuɣu na yi ku zali ti kpuɣi kpuɣi. So yi zaŋ o o kpa tiŋ. Jema, dima boli ma. Boli ma. Alaafee ka baba ka yino ni ma o na niŋ ti kata bɛ ka la. An ku yɛli mi kulisi na gba n baaba yi kana ma ni yi. O noli ni ka wari gari ma a fɔri ni wuma ta bi timi nɔ jɛrigu ka piɛla. Man ba niŋ ni yɛltɔɣa ka zualinsi bɛ di ni. A lihiri bia maa wula ka a lihiri o maa? O be yɛm. O ŋmanila India faralana. To duma na. Oh! To naa ni bɔha, a ni zaŋ yɛltɔɣa maa, Naawuni ni bɔha, lihimi o, o bi gara. Oi, mam dali barigaro. A bɔhi ma mi ni wula ka n yuli o, mɛ yɛn o yoo be nyam, yoo ŋmanila India faralana, taali ka n lɛla n yɛli maa. To n paɣa a bi mi ma yɛn gosi a ka to ŋun ka nyɛ ka kara maa. N bɔri na baŋ na a bi lee kuna zuɣu, a bi lee kuna dali. Man jaa. N daa bɔri ma di yɛrila a wali. Saɣaya, o kula o kula yɛli di saɣaya. Lihimi bia maa, lihimi a, lihimi Naawuni ni nam bia shɛm. O bi ŋmanila bɛ kaha galli ka chɛ na gali ʒiɛm maa, lihimi o. Mala ka n biɛli gba daa be ka a nya o ka kpuɣi kulisi maa. Hɛ? Ku chɛ ka n kuli, mala ka n biɛli gba daa be ka a nya o. A yɛn ni fɔŋ noli, o ni boli ti mi ka. Ŋun noli dariti kaman kuka sahajiya maa, bɛ ku chɛ a ni a kpɛm biɛɣu ni a to kpi ni. Oi. Muɣi ni kpe ka barim kɔndili maa. Jɛrigu ŋɔ. Naawuni ni bɔhiya mi ye a mi ŋmɛ yiŋɔ kum ya kunya ki yɔ, yi nyɛ ka nuhi tuɣiri yili ŋɔ. Ka nyɛ n naŋgali ni zaa ti wuhiya ka yi mi bɔri ni yi saɣima soyi. Yi sa, nyɛmi miri na ka bi nya. To bɛ ni bɔri binshɛɣu kom ne ʒini maa, to dini m-bala? Lemo. Ka di nyaaya. O yi di a ma ka chaŋ. Shege! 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 Jɛra zuliya. N zaŋ bia n-ti wuya ka a mi a je fɔn a taka nya. A taka nyam ni doo ka ti kuhi a ni wula. Zaŋ a India Maharaj ki kuli. N gba ni ti lɛbi paɣa birili yili ŋɔ nyin kana ti bi yɛli. Oi, a yɛn kam tiŋa. Man karili tooi diya. Naɣ a bi muɣimi ya koko yiŋa. Naɣ na bi kumda ti mɔɣa saɣim. N yanim ku chɛ a. Saɣim ka o mɔɣa saɣim zuɣu ka n karo n bɔri ni a baŋ. Saɣim. Zaŋ a India Maharaj ki yi ti yiŋa. Zaŋ a India Maharaj ki. Amaa n ʒe alaafoo ni lu a kabiri nyini. A bimba, cham ti kuɣi. A ti nyɛ doo, a doo kabiri kpi nyini. Yi ŋmɛri ŋɔ niŋ ka naɣ yi niŋ shɛli alaafoo ka yi bi ŋmɛli hali ni zaawuni ka so Di gba ni ŋmɛ ka ti chaŋ. Ka naɣ la ʒiri yi ŋmɛri binshɛɣu niŋ tuŋ yi dawula ka yi ŋmɛri maa, Naawuni ni buɣiya. Naa mi suhigu yaa lala. N yi bi laɣim ni maa ka ti ti nyɔ yino bee ti kaai bɛ bihi ban yihi. Naa ni bɔha ti ti. A mi ti kana ti nyɛ yaɣa, naa yi na zaŋ a napɔŋ la nua yaɣa ni wɔha. A mi ti nyɛ ka n kana dahi shɛli ti bala naa kum na, to kpiimba ŋummi ma. Yi ti kpi ba ni chɛli m-paai n yaanima. M ma ni ti laɣim ti tibiri sandaa niŋa, to man ti yi ti kpi Naawuni ni bɔhi ma. Di chɛmi o ni na kuli nyɛ nyari shɛli ŋɔ puuni. Di ku ko saa, waazu ka yaha maa. Laani ka ko suhi maa chɛmiya, zaŋ a India Maharaj ki chaŋ. A nyɛ o bi chɛ ka ti tuma gbaɣi. N chaŋ di bo shuwa ka ŋuna ka a baɣisi li ka a baɣisi tima ka n leei leei nima ka chɛ n puuni maa n be ma shɛm. Dina bi niŋ suhupiɛlli. Di yɛn niŋla suhupiɛlli. N chaŋ n dolisi ha bo shuwa ka maa. Mana a labisina. Bedere. Na. Ma iya hane. Yisa na. A ti ana bɔri ma mi. Ma no de no o dol sa haka ka. Eh ni shuwa ka ko yɛn mana. Oi, pa jeje. De karsi. Ezi tongo ka o bɔri paɣa. Aba. Paɣa ku simsi ka ku bi gome. N ku du bi de. Ko pia na yi. Ai. Na da nan shɛ. Ka mi la ya ya man de. N je la la. Ai, tan naari ya to an be karsi. N bɔri paɣa shɛm bɔŋɔ. A ku niŋ la maa dini kahigiri ni. Aba. Hee, a ku niŋ la ka ni kahigiri. Yamba. Ka gbihi. Yamba daa ku yɛn bahi la yoli maa. Ai, ŋuna yi mo yɛla ni. A ku niŋ. To ku lihi de yugwa. Ʒibu pina ayi maa ka yɛ yaa yɛn ni chɛli la. Ai, Ka tini ti bi naari deei. yɛltɔɣa. A ti bi deei. Tini naari A ti bi yɛltɔɣa. yɛli shɛli. Na niŋ a barika na. Wai, ami, ami. Wai, daa. din bɛ Naawuni ni bɔhi daa din bɛ tiba. N ŋɔ maa kama ku bɔri. Daa din bɛ ŋun wuliya. N ti kuli n to yim. O pɔta na n kuma. An tima tiŋa. An kuma. An tima tiŋa. N ŋɔ bi chaŋ la di shikuru. N bi baŋ yɛla maa soli. Ti ni chaŋ la di shikuriti. To a nyɛ bi o. Ti ni chaŋ la di To shikuru. Naawuni yɛltɔɣa n bala maa. So mi kuli ti so mi kuli n yi din bi ne nini ŋɔ maa zuɣu. Kaman daa bi yi n daa yi din bi ne nini ŋɔ maa zuɣu. Bin ku taɣati ŋɔ. A baa ma. Wa. A baa ma di ŋuna. Ni su bi ŋmani bihi maa. Yuŋ gba maa yi lahi di bindirigu n bɛ n deei. N bɛ n yi. N ma ni o chaŋ ka kana yo. Ni o yɛn ŋmala shuwa kana. To. Chɛ ka a suhu doya. To. Chɛ ka a suhu doya. Wa. Ya. A nyɛ Naawuni ni gabiri yɛla shɛm bɛ o, ka lan gabigiri yɛla. Naawuni yi ti zaŋ so paɣi ti a, biɛɣu kam a ku dirila wahala. Amaŋmaŋ dini maa ŋun yi ti yi pelo, a ni nya ŋɔ, ma din niŋ nyaɣa. A wumiya Naawuni zuɣu lahibatan paɣa ka m pa nya ŋɔ maa. Man yuundila m mini a do shee. Ayi, kukolli yim kirim ka m biligi dɔni. Ma gom bala maa. Oi! Amaa n yɛra a ŋɔ, dala daa yɛn, ŋun daa yɛn kuma mi. Dala ŋun daa ku bɔrimi ni n naɣi gbani n ku nyɛ kirichap, kirichap, kirichap pucha, kirichap pucha, kirichap pucha, kirichap pucha. A ba niŋgbuna baani ni kom ka a bɔri ni n ku niŋdi kirichap pucha, kirichap pucha. Ihi! Amaa nyiŋgu ŋuna daa di ŋmɛhi, ai, m biligibu yim ka n sheeri doonda, n gbiligi bo yim ka m mali baɣili dɔni ka bo niŋ ka gosuma niŋda hurr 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 hurr. Ti ti lahi nyɛ tiba naɣila biɛɣu neei bɛ ka lahi mali. Ai! Ni ku be shɛm lala paɣa ka n nyɛ ŋɔ. Dinzuɣu Naawuni kpaŋmi m mini a biɛhigu. Naawuni kpaŋmi m mini a biɛhigu. Naawuni chɛ a nyina vuɣi n yiŋa. Naawuni chɛ a m mini a zaa ti nyɛ tab zab piɛla. Din beni m-bala. Ka lala ka a daa ku du n-kundi a paɣa maa zuɣu ka n kuna ka di ti bi shɛm maa. Ai! Naawuni zuɣu m paɣa maa ŋun daa yɛn kuma mi. Ŋun daa ku bɔrimi ni yi ku naɣi gbani o zuɣu, naɣila nolɔɣu kukoli. Mɛ ayi din ku tooi niŋ. Dimbɔŋɔ nyɛ m mi daa din gbe a ni ʒiya ŋɔ. Ayi, n ni be shɛm laa n-nyɛ a gba. N gbiligi bo yim ka a gbihira ka n gba gbihira. Ti ti lan yɛn n wumla din dee pala ya ŋɔ nim yaa moon Allah! Yiɣisi su kom ka n gba yiɣisi su kom ka dee ka ti dee ti puhi ti jiŋa ka lan ʒiya bee ka lan baya. Ai, to din beni m-baya. Yɛlimaŋli ŋɔ di so ka chɛ m be lo ya yuŋ ni ŋuna ka o daa ku dun kundi a zuɣu. Karisibu. Lo ya yi ku dun kundi a zuɣu karisibu. Di ŋuna m-paɣiri ni Naawuni ni taɣi ti paɣibu ŋɔ. To, Naa ŋɔ ni taɣi ti paɣibu ŋɔ m-paɣira. Pɔi, Naa ŋɔ yi daa bi taɣi ti, ma di ŋɔ ŋuna lo ya daa naan kuwa ka o yuli maa gba m-paɣi ma. Dali gba kuma. Ka chɛ dali bɔrili mi hali di mali lo noli ni hali. N ŋɔ laa ka di mahili loya gba noli ni. A bɔrili pa a yurili. Ka bɛ dii zaŋ gari taba. Di zuɣu bɛ gbaai taba ha nimaani. Ka n gba mini a gba zaa dee. To. N ti di. Naawuni, a nyɛ Naawuni bia. Ŋun bɔŋɔ ni baɣa ni kani shɛm laa ka n gba baɣa kani. Naa ŋun bɔŋɔ baɣa ni kani shɛm laa ka n gba baɣa kani. Young Beats Production. Oh, Amadu Muhammad Alafiyo. Girl, I want to be alone with you, just to see what you can do. Ooh, you're dancing all over me. Baby, this is like some kind of fantasy. The way you move, you're teasing, girl. So tonight, Mama, I'm going to see my girl. Where you going to get all on my Hi, Olu. Boss, come on, soon. Hey, my girl. Kaya ka chana. Oh, isa ka ko kamara. Do, ol mama woni ne ya pam. Eh, kuli nya nya ka ya. Kai. Ya ma pasara ma ya, bi ka di cha. Woni ne ya. Ndo ka sasi ya ko. Oh. Shirina. Oh, mi ya. Ah, Kuni ya ka ko. Ku ke ni kama. Eh. Saka. Lala. Mini shawa wa ara ne tin ba. Eh? Ni ne wato wara nya ya kisi. Eh, wa ara be. Ah, wara le nya ba nya ka. Ni wara pata ma. Ndo do wa ara pata ma. Wa ara pata ma. Pata ma. Eh. Pata ma. Oi sa. Wa ara pata ma. Eh. Ndo. Wa zo ti man yo le. Ai no no no. Yelmo. Eh? Jimbalu na bi no ma. Ko do jera. Oi, Olu, so muna ka te na. Ah ah. Ni ni shango kum mal. Kum. Eh, kum mal. No. Dali Olu. Ne ya pa. Ne ya pa. Ya ba na ni ne sinye ti. Ko kum ba ye ki bori ma. Wa. Eh, Olu. Si ya ka chan ki ti di. Eh, ni mi ya chona ka contesta. Ni ma ta ta. Dugolo kam. Dugolo kam din dai bala. Bala ni ki ya chan kan jira. Dugolo kam. Oh. Ndo wumba. Mo ba. Isinya. La. Ando olu na ni ne sinye ti. Ni chama ai. Ka ko ni. Jo. Nya ti ya. Eh. Oh, yana eh. Ya kan ma mu kan wasan ya ko ma ti. Ayya. Ka ga ba. Kan wala kan mai jama'a ba ko ma har ban ya ma tere tere. Ai wula. An ba din ya siya ba. Olu sumo. Soro tin ma ka do jira. Aya ni ko za ti to sa ke. Kan ka ta sa ke. Ko ara ka ta ba ko ma. Olu ka ta ba ba. Eh. Soro ko sa ya pa. Oh, je ti je ni. Ma ko ti ko ta ma o. Je ti ne. Je ti ne ke mama. Ti ma ke ni kam ti ma. A ta ma ce ni kam. Eh, kai ti mo da. Ban ya ti ka guri ta shaka. Ai. Eh. Ya pasal mak aku masih ba. Wa ma ne. 500. Oh, aba.